Hai bai rok norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Hari hwnkhe tini belai no mung gwnang, belai no mung kotor, belai no rang gwnang, tai belai no bini mung pisarjak sara world o borok nainani bagwi buisu kobor wngjak, bini autograph kaisa nana bagwi daga choba wngna nango. O borokni mung wngkha Michael Jackson. Michael Jackson 25 June 2009 o bo thwinani nangjakha. Tai bo chwrai phuruni simi bahai khe torjakha, tai bini buma bupha song bai tei bini dara songrok bai koijana, tai bo bo jagani abo chwng srai srai khe o Kokborok Kothoma twi khe chwng tini sukrubui kaham khe se thorwi nai Michael Jackson tamo tai bini je jindagi background hai khe je bini history rokno chwng kaham khe se thorlaiwi thanglainai. Hwnkhe Michael Jackson ni je biography bwkhak. Bayarok chwng jotono saimano je gwnang gwnang rok, koti koti, crore crore malik rok, borok bahai khe tong, bahai khe cha, chwng abo mota moti saimano. Tai jara star je crore crore malik rok, borok je film star wngthung, je rang gwnang kotor kotor rok, borok tamo wngkha hwnkhe borok sob somoi no bodyguard je bongni je gate rogo 10-12 jona ekdom kangkra bodyguard khe tongnani nango. Tai Michael Jackson hwnkhe obo hai khe tongnani nango je sob somoi no je doctor kotor kotor 10-12 jona bono sob somoi no check up khlainai tei bono rwktharwi bono hopung sapung mwrwgwi tongnai Michael Jackson bo sob somoi no 10-12 jona doctor kaham kaham borokno bo twi tongnani nango. Michael Jackson hwnkhe bo mai chanani swkang hwnkhe sob somoi no bo buino charwi test khlaimani pore se bo mai chao. Tai twi nwngnani hwnkha hwnkhe bo sob somoi no twi testing khlainai, bahai porikha khainai, aboni pore se bo twi nwngnai. Tai Michael Jackson wngkha bo jema thang dati thwinani muchungjakya. Tai asole khajang takhuk tei bukhuk song chwng jotono dati le thwinani le muchungya. Haphino tam khlainai, salsa salsa jotono thwinani nango. Tai Michael Jackson bo haino bo datino thwina muchungjakya. Chwng jotono saimano je oxygen sob somoi no chwng kaham oxygen manwi tongkha hwnkhe chini ayurok logo hwnwi bo chwng saimano. Tai Michael Jackson hwnkhe bo bini nogo obo hai je oxygen chamber se khlai khibi siro. Bini nogo wngkha bo thuka chakha tongkha bo sob somoi no oxygen chamber aro oxygen available khe se bo nogo tongnani nango. Tam Michael Jackson je obo hai borok bo je bini ayungno bariwi tongnani bagwi je nokni bisingo AC tongnani nangma jagao bo wngkha oxygen se tono. Tamni bagwi hwnkhe oxygen mankha hwnkhe chini sorirok, chini sakrok belaino sori kaham wngo. Aboni bagwi bo Michael Jackson wngkha, bo obo hai khe je popular wngkha, aswk khe bo belaino mung kotor wngnani nangkha. Bahai khe mung kotor hwnkhe je bini dance no nugwi nai, je mwsamani no nugwi nai, Michael Jackson wngkha buini bwkhao belai kheno bo achugwi thangkha hwnwi bo sajago. Tai bini soi signature je autograph nana thangkha hwnkhe belai kheno daga choba khe thangya sa bui walai suklai sa porjonto bo bai malai bo manliya. Tai bini je autograph bo naimaya hwnwi bo sajago. Tai Michael Jackson no je bini mwsamani no nugwi, tai bini tomung chamung no nugwi, bini tomung swrwngnai rok je chwrai ni hoite bura porjonto je Michael Jackson ni tomung no swrwngnai bo aswk khe bango hwnwi bo salaio. Tai Michael Jackson ni kisisa khorang khnanani hai khe kisisa bini mwsamung nungnani bagwi borok mungsu kobor chai tongbaio. Tai Michael Jackson wngkha bo obai samung kaham khlai khiba je sara world ni bisingo bo hai je stylish kwrwng, hai khe je mwsai phunukna kwrwng, tai bo hai o sara world o kwrwi hwnjagwi no mano. Tai aboni bagwi no Michael Jackson ni bagwi hinkhe belai kheno borok rok kobor wngbaimani jora choli tongo. Michael Jackson no je mwsatani bini se je kwplai fan bono machine manani hwnwi nai abo tai wansugwi maya tei wansukjaknai ya. Tai Michael Jackson wngkha je obo hai borok bono buino hwnkhe kha srangwi phaio, bwkha tongthogwi phaio. Tai Michael Jackson wngkha bo bui hai buya, bui bai malaina Jackson bai je malaina muchungnai, je sibai rwna muchungnai, je Michael Jackson no kok sana muchungnai no bo belai kheno jotno khaio hwnwi bo sajago. Aswk tai aswk khe mung kotor, tai rang puisa bo aswk ajinani nangkha, aswk gwnang bo wngna nangkha, tai bini belai kheno suk suki bo wngnani nangkha, tai obo hai borok je saichung saichung je aswk khe jotno khe tono, chana phuru hwnkhe buini test khlai rwo, tai twi nungna phuru test khlaiya sa porjonto bo twi se nungya, doctor 10-12 jona twi tongwi bo 100 bosorni upor thangnani wansugwi tongma ba bo tamo bahai khe je 50 bosorni bisingo no bo langma chonani nangkha, tai bahai khe bini langma chokha abono chwng rwksalai salainai. Michael Jackson bai je malainai rok borok belai no kwbangma, sibai rwnai rok belai kwbangma. Tai aboni bagwi no Michael Jackson wngkha sob somoi no bo je gloves hai khe yak moja thupnani bo pokya. Orono sajago je tamni bagwi Michael Jackson bo borok rok bai malainani bagwi hwnkhe bo yak moja thubwi nanani nango hwnwi sajago. Chwng Michael Jackson no nuknani nango bo sob somoi no tupi thupjak, tupi kosom. Tai o tupi kosom bo tamni thup hwnkhe style ni bagwi hwnwi chwng khe wansugo. Tai Michael Jackson hwnkhe bo bai khe wansukya. Michael Jackson hwnkhe bo a tupi no tamni bagwi thup hwnkhe bo bini mwkhang rok koton khe tongnani bagwi. Tai Michael Jackson wngkha je ruai ruai sajago buini khugo, Michael Jackson bo sak sak bini je chehra hai khe bini mwkhang no bo belai kheno naislejago. Tai aboni bagwi no je o thupi no thubunani nango, jate bini cheharano bui kaham khe nukya wngthung hwnwi nai bo sob somoi thupi kaya khe tongna nango hwnwi bo sajago. Aboni bagwino Michael Jackson ni je room o hwnkhe kaisa phano aina tonya hwnwi bo sajago. Tai o ainano nukha hwnkhe bo aswk khe jolijago, bini je mwkhang nukha hwnkhe bo sak sak aswk jolijago, ainano bokhogwi khibirna rok nango. Tai sak sak abono bini cheharano je mwkhangno twinai bo uansugwi phai hwnkhe Michael ni mokolni muktwi bo yornani nango hwnwi bo sajago. Aswk je public rok bono aswk je hamjaknai bangwi tongo, tai aswk khe bono je naina muchungjaklai tonglaio. Tamo khe je Michael Jackson le bini je bwkhwnai je kolok nugwi nai, je public rok bini bwkhwnai nugwi lachijakna bo nango. Tai Michael Jackson khe tangwi aswk bo bini je mwkhang hai khe bini cheharano nugwi bo sak sak aswk sitrajakna nang, tai tangwi bo aswk lachijakna nang, obo chwng salainai. Sara world ni je bono hamjaknai rok, je Michael Jackson no hamjaknai rok, borok ruwai ruwai khe je Michael Jackson ni kokno salaina nango. Tamoni salai kha hwnkhe Michael Jackson thwi thangkha, tai tangwi thwinai Michael Jackson ba sob somoi 10-12 jona doctor twi tongo, tai Michael Jackson wngkha 100 bosor thangnai hwnwi bo salaio. Tai Michael Jackson wngkha 50 bosor kama baino bo thwi thangkha hwnwi bo salaio. Tai baksa baksa khe salaio Michael Jackson wngkha bo kaisa huijagwi nai desh kuna o khe thangwi huijagwi tongwi se tongo bo hwnwi salaio. Tai tabuk phano Michael Jackson kwthang tongo bo hwnwi bo baksa baksa salainai rok bo tongo. Tai salaina nango Michael Jackson wngkha sabo siniya tong. Chwrai chikon chikon ni simi bura porjonto no Michael Jackson no jotono sinio. Tai bo bahai khe desh kuna o bo bahai khe tongwi manwi nai. O kok rok bo public rok salainani nango. Michael Jackson ni je kanmung chumung, je thupi thumung, tai bini tongmung style belai kheno buini sai juda. Tai bono swrwngnai rok chwrai okra jotono swrwngo. Tai Michael Jackson wngkha bo je mathang nokni je lama rogo nongkhorya. Tamoni bagwi hinkhe bo nokho kaham kheno je public rok bo bai malaina bagwi jekunu jaga bir wngwi thango, tei lama rok block wngwi thango. Tei aboni bagwino Michael Jackson je mathang nongkhorya. Tai Michael Jackson ni je kisa bini mwkhang naina muchungmani bai, hai khe bini je autography nanani bagwi thanani hwnkhe belai kheno walai sulai daga choba wngwi thanani nango hwnwi bo sajago. Tai Michael Jackson wngkha bo obo hai borok je sob somoi thupi kaiya, thupi kaiya man karono bini je mwkhangno bo hui tonani muchungjago. Tai tamoni bagwi hinkhe jotono saimano je Michael Jackson wngkha bo sak sak bini je chehra hai khe bini mwkhangno bo belai khe naislejago. Michael Jackson je aswk lakh lakh koti koti je hamjagwi nai bono nainai bangwi tongo joto public rok, kintu Michael Jackson le seng saichung bo bini je chehra hai khe bini mwkhangno naislejaknani nango hwnwi bo sajago. Michael Jackson ni je bini seng saichung je chehrano mwkhangno bo naislejakmani hinkhe orono chaya hwnwi hinjago. Phaidi hinkhe sara world o je world ni naithok rok, biswa sundri rok, borok tangwi je sa kosom twtwi phano borok tangwi tabuk je Miss ha kosom twtwi phano se bo Miss World hai khe ba Miss Universe rogo borok tangwi tikinani nang. Orono chini kaisa swngmung tongo. Tai Michael Jackson hwnkhe bini sa kosom, tai bini bukung je kepher hinwi sajakma bai bo sak sak bo aina sudu naina muchungjakya, tai bini chehrano bo aswk khe naislejaknani nango hwnwi bo sajago. Kaham khe busi salainani thangkha hwnkhe je Michael Jackson je bini je mwkhang hai khe bini chehrano sak sak naislejakmano omoni je dai hwnkha hwnkhe buma bupha hwnwi bo salainani nango. Tamni bagwi hwnkhe bupha bono sob somoi agi chwrai phuru simi no bono kutuknani nango. Deher bo kosom, bukung bo kepher, sitra ma naidi hai hwnwi nai hwnjak phuru ni simi khe bo belai kheno bwkha dukhu nangjagwi nai, aphuru simi bo tai a kokno pogwi maya wngwi nai bo sak sak je chehrano naislenani nangkha. Tai aboni je dos hwnkha hwnkhe Michael Jackson ni buma bai buphano je o je nophra thai khe je naislemani je sak sak bini sorirno naislenani je a dai hwnkha hwnkhe buma buphano hwnwi bo sajaknani nango. Phaidi bai rok hwnkhe chwng oro chikonsa swrwngjaknai mankha, o swrwngjaknai tamo hwnkha hwnkhe phaidi je buma bupha hwnwi hwnjaknai rok nijini bwsano kunu dino phano kok sitra ta sadi, tai nijini bwsa wngkha jese sitra wngthwng, jese kana, khora, kompa, guja, jesa phano wngthwng, bono nwng kaisa sawas rwna nangnai je nwng hai naithok kwrwi, abo hai khe buma buphani daitto tongo. Tai kokhuno je nijini bwsano kunu dino hamya ta sadi, hamya kunu dino phano hamya kokrok ta sadi. Tai bwsano kokhuno je bini bwkha dukhu nangnai jat abo hai rok kok ta sadi. Buma bupha hwnkhe je bwsano encourage hai khe bono tisawi se kok sanani nangnai hinwi bo sajago. Omono kaisa example wi talang thang hwnkhe kaisa Albert Einstein no salainani thanglaino. Albert Einstein bo tamo hwnkhe chwrai phuru je 5 bosor boyoso bo school o porina thang phuru hwnkhe no bono bui jotono kobor drop, kobor suluk, kobor suluk mang se hwnjago. Tai Albert Einstein wngkha bo school o thang hwnkhe bo bai bo bai bengaijakna nango. Tai bo kunu bini bokhorogo muitu bo aswk narwk maya je dotino bo pokjago chwrai phuru phano obo hai. Tai bo bui bai kok sanani rwngthai hai rok khe tongnani nango. Tai belai kheno je a school ni master rok je bono phwrwngna naikha phwrwng maya, phwrwngna naikha phwrwng maya hwnkhe a school ni master phainai je Albert Einstein ni buma no sabainani nangkha je nini bwsano chwng phwrwng manglakha hinwi nai. Tamni bagwi hinkhe bo wngkha kobor suluk hai, tai bo kunu muitu kwrwi, bo wngkha bono nogo jotno khaidi hinwi nai, bini master bono pori rimya hinwi yakarwi rwphainani nangkha. Tai a jorao hwnkha buma tamo khlaikha hwnkhe nogo master tisawi nai Albert Einstein no twrwk twrwk khe porinani chengkha. Tai Albert Einstein bumano swngnani nangkha, "Ama, ano tamo school o rohorliya?" hinwi swngphuru hwnkhe no buma tamni sakha hwnkhe, "Babu, nwng hai je pora manai, nwng hai je sinai nuknai, o school o tai kebo kwrwi. Tai aboni bagwi nwng school o thana nangya, school o thangwi nwng nogo tongtwi porima baino nwng ekdom kosto khaiwi no nwng onek kotor boiganik wng manai," hinwi nai buma saphuru simi no Albert Einstein bo ulo torwi logwi nai bo boiganik wngnani bo nangkha. Tai obo no wngkha je Michael Jackson no je obo khe je direction rwmani buma bosong abo belai kheno chaya hinwi bo sajago. Abono Michael Jackson chwrai phuruni simi bo nokni nongkhorkha hwnkhe no bo sob somoi no thupi thubo tai chosma kosom thumnani nango. Twrwk twrwk khe bini bwkhnai no lok rwna nango, je bini bwkhnai logwi nai je bini mwkhang no kotom khlaijaknani bagwi hinwi bo sajago. Dance wngkha bo bebak no mwsawi style kariwi nai bo belai no nam kwrwng nani nangkha. Tai haikhe nam kwrwng teng teng kheno rang puisa bebak no alaida wngnani nangkha. Haikhe alaida wng paimani pore hwnkhe no bo tamo wansuk hwnkhe je surgery khlainai, bini je sak kosom no bo kuphur khlainani bagwi bo surgery khlainai, bini sakno bo ekdom kuphur khlai nanani nangkha. Michael Jackson wngkha bo 150 bosor jora twi jeswk thangnai hinwi nai wansugwi nao. Tei aboni bagwino doctor wngkha 10-12 jona tongnani nango, tai chaphuru nungphuru bahaino test khlainai bo chanani nango. Tai bini belai kheno tongmani sujug subida khe rwjak. Tai bini nogo bahaino oxygen ni chamber swnamjak. Aro oxygen ni chamber o no bo thuo chao khe tongnani nango. Tai oxygen wngkha chini sori o belai kheno je nangmani hai khe phan rok rwo, belai kheno urja rwo. Aboni bagwi oxygen chini sori ni bagwi belai kaham ni bagwi no bo oxygen se chamber o thunani bo nango. Tamo khe oro sajagwi thango je joto borok no kwbang le thangna le muchungjago. Tai Michael Jackson bahai 150 bosor jora twi bo thangna hinwi wansugwi nao. Tai omo hai khe je wansugwi namani bisingo phano chwng o kok bo sanani nango je chwng achai phaio je tongthok tonglaio chalaio. Tamo khe thwinani le chwngno kebo narwk maya. Nini jesa bodyguard phano hindi, jesa doctor phano hindi, je kunu borok phano narwk maya hinwi bo sajago. Tai Michael Jackson bo haino je bini thwina phaiphuru bono bini doctor tai bini bodyguard rok bono narwk maliya. Je 25 June 2009 o horni 12ta tamwi tongphuru je Michael Jackson o je langmano yakarwi bo thanani nango. Michael Jackson je 50 bosor kaya sini no thwikha hwnkhe no je belai no uanama sincha wngkha. Tai omo haino sajana nangkha je aswk 10-12 jona borok tonwi ba bahai khe Michael Jackson thwiman. Tai Michael Jackson thwi painai je postmortem khlai phuru hwnkhe no bo bahai nukjak hwnkhe bini je sorini bisingni je bekereng rok bai thangmani nangkha. Tai baksa baksa jaga hwnkhe bekereng se golinani nangkha hinwi bo sajago. Abo tamni bagwi hwnkhe Michael Jackson wngkha belai kheno salo se 10-12ta rok bo injection nanani nango hinwi bo sajago. Tai Michael Jackson wngkha bo sob somoino thuphuru mwktwi thangya. Tai a je thuphuru mwktwi thangya wngwi tongkhe bo risai swrwng se mwktwi thangya. Tai aphuru khe tamo khlai nang a doctor no ringwi nai bo je o nisani je injection, a je buino operation khlai phuru rogo, surgery khlai phuru rogo, aphuru je nisa sila chari rimani, a je suchino se rwrwi nai bono muthunani nango hinwi bo sajago. Omo je swkang je plastic surgery khlaina phuru je kwbang kwbang khe bono suchi ma rwkha, tai a suchi rwmani je bish no torkha hinwi bo sajago. Jackson jephuru thwikha hinwi nai je horni 12ta, 25 June horni 12ta o bono thwikha hinwi sari hwnkhe no belai kheno bui uanajakbainani nangkha, tamkhe thwikha tamkhe wngkha, tai network je phone rokni je net rok jam wngwi thanani nangkha, tei public rok belai kheno uanajaklaikha. Sanani nangkha je Michael Jackson wngkha je bori rok kwbang kwbang chamani tei suchi rok kwbang kwbang yorjakmani, aboni bagwi se bo thwio. Tai bini je head doctor tangwi mana khlaiya hwnlainai bui public rok media rogo bebakno kok tisalainani nangkha. Tei aboni bagwino jotoni doctor kotor head doctor bono 4 bosor jotwi bono case rwini jail o danani nangjakha. Bagwino belai kheno public rok ruwai ruwai khe salainani nangkha je Michael Jackson wngkha bo haino thwikha hinwi je ghosna khlai rwo, bo kwthang tongkho, abo hai podre pod je public rok media rokni khuk rogo salaina bo nangkha. Phaidi hwnkhe bayarok norok ta uansuk Michael Jackson ni bagwi. Phaidi Michael Jackson bo jesphano wng situng, chwng tobo je nungma jora twi le bisas ma khailainai. Michael Jackson wngkha bo hai je dancer kwrwng, bo hai je stylist kwrwng, chwng tai manglakha hinwi bo uansugwi mano. Tai Michael Jackson ni o je suchi rwjagwi thwimani, tai Michael Jackson tangwi surgery khaijakna nang, tai bini dai sabo na doctor na buma bupha, abo norok kaham khe buchiya koinai, norok comment khai sadi norokni thani. sabo dos wngnani kwlai je Michael Jackson no omo khe thwimani bagwi. Phaidi hwnkhe tinini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi. Hwnkhe tinini bagwi aswkno sitwng, ang kha khaio norok o Michael Jackson ni kothoma no khwnai belai kheno khwnatokjak khwna. Tai norok teibo kaham kaham ani video no je khwnanani nainani muchung hwnkhe like, comment, share tei subscribe bell icon khlaina bagwi ta pokdi. Tinini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbai khe.